Gervingur, það er búið að testa tæknina og við erum svona nokkuð átt við niðurstöðuna. Ég held að við séum að nálgast þá stöðu að þetta sé að virka hjá okkur, þannig að við komum inn eftir svona örfáa mínútur með byrjunarlið og Sverrir Geirdal verður með mér hérna og tölum aðeins um leikinn, sjáum þetta smá. Halló, prófun.
bara mættir, Sverrir. það ekki bara? Jú, verður bara hjartanlega velkomin á Heimavöll Hamingjunar-kerfinu. Já, bara tek undir það. Tek undir þessar fallegu kveður hjá félagi mínum Herði Ágústssyni. Já, kæru Víkingar og Sverrir Geirdal velkomin í stúdíó Víkingur. Þakka þér fyrir. Hér erum við með leik sem var úrslitaleikurinn í sama móti í fyrra. Já, rétt. Við varum frægur fyrir það að við unnum það mót. Já, ekki á vellinum. Ekki á vellinum, unnum það í skrifstofum, ekki segja í dalnum. Jú, skrifstofum í Daldreimana. Daldreimana og hérna, núna kannski svona, ekki segja það sé svona smá tíðindi varandi byrjunarliðin okkar. Þau eru kannski ekki alveg jafn svona eins og við byggumst við, þannig að við viljum ekki renna þessi yfir þetta fyrir okkur. Jú, við skulum byrja því. Við byrjum að sjálfsögða á gestunum og þar Sigurður Páll Sören Ingólfsson í markinu. Og við ætlum að láta fylgja með fæðingar árið, þetta svo gaman að því að við erum að spila núna í meistaraflokki og hann fæddur 2003. Númer 3 Júlíus Mar Júlíusson sem fæddur 2004. Númer 4 Jóhannes Kristinn Bjarnason, hann fæddur 2005. Birgir Steinn Styrmisson númer 5 og hann líka fæddur á herrans árið 2004. Ættu að fylgja hversu gamlir við vorum á þessum tíma? Nei, við skulum ekki gera það. Svo númer 9, nýkominn til KR. Hann kannski, ekki alveg elstur. Númer 9, Eiður Gauti Sæbjörnsson. Og númer 11, fyrirliðinn Aron Sigurðsson. Hann fæddur Sigurðarsson fæddur 1993. Ætli hann sé ekki elstur. Svo kemur númer 16, Matthías Prest, sem nýkominn frá Fylki. Og númer 19, hann fæddur 1998, engin annar en Vicente Rafael Valor Martínez. Númer 21, fæddur 1999, Gabriel Hrannar Eyjólfsson. Númer 25, Jón Arnar Sigurðsson, hann fæddur 2007. Og eins og fóstbróðir hans, númer 27, Róbert Elís Lindsson. Þetta byrjunarliðið hjá KR. Við fara yfir varamennina. Ég held að það sé ekkert annað að gera, sko. Nei, við förum bara yfir nöfnin. Haukur Logi Tryggvason, Finnur Tómas Pálmason, Gyrðir Hrafn Guðbrandsson, Hjalti Sigurðsson, Oliver Dagur Thorlacius, Jakob Gunnar Sigurðsson og Óðinn Bjarkason. Og þá kannski komið að okkar liði Víkinga. Þar í markinu Uggi Jóhann Auðunsson sem fæddur 2004. Númer 2 Sveinn Gísli Þorkelsson sem fæddur 2003. Númer 3 Davíð Helgi Aronsson, hann fæddur 2007. Og númer 10, nýkominn heim, Stígur Diljan Þórðarsson, fæddur 2006. Og við förum kannski aðeins yfir þáttöku hans á eftir. Númer 11, nýkominn í Víking, fæddur 1999, Daniel Hafsteinsson. Númer 12, aldursforseti Vallarins, held ég, kannski með dómarinn. Halldór Smári Sigurðsson sem fyrirliði og fæddur 1988, seint á síðustu öld. Númer 15, Ísak Daði Ívarsson, fæddur 2004. Og númer 27, næst elstur, Matthías Vilhjálmsson, fæddur 1987. Númer 28, Hákon Dagur Matthíasson, númer 29, Hrannar Ingi Magnússon, fæddur 2005. Og númer 31, Jóhann Kanfóri Tjörvason, fæddur 2006. Þannig þetta unglið með 2 öldungum, skulum við segja. Heldur betur. Varamenn okkar Víkinga, þetta alveg að fara að byrja. Varamenn okkar Víkinga eru Bjarki Már Ásmundsson, Ívar Björgvinsson, Kristinn Tjörvi Björnsson, Kári Vilberg Atlason, Haraldur Ágúst Brynjarsson og Viktor Steinn Sverrisson. Þarna eru 2 sem fæddir 2008. Dómari hjá okkur í dag Twana Khalid Ahmed, honum til aðstoðar Eysteinn Hrafnkelsson og Milan Djurovic. Og eins og þið vitið þá þjálfari KR Óskar Hrafn Þorvaldsson og þjálfari okkar Víkinga í dag við vitum ekki alveg hver þjálfari. Aron Baldvin Þórðarsson. En í þessum leik Aron Baldvin Þórðarsson og honum til aðstoðar Bjarni Hall. Við erum komin að stað. Já. Sjáum að Stígur hérna í treyju númer 10. Já. Næstu Pablo Puniet. Já. Þetta verður skemmtilegt. Þetta verður áhugavert. Þetta bara svo leikur í ágúst, það 10 stiga hiti og smá úði hérna í Víkinni. Byrja leikurinn af fullu krafti. Nei. Og það bara komið mark. Nei. Heyrðu. Þetta var rosalegt. Þarna var Bjarnason. Jóhannes Bjarnason í dauðafæri Uggi í skógarhlaupi. Þetta bara fyrsta highlightið og það ekki liðinu nema engar sekundur á klukkunni. Já, það glindum að setja hann í gang, það er best að gera það. Byrjum mennum að hafa standard. Já, við gerum eins og vel og við getum. Þetta komið í 40 sekundur þú ítir á play, sko. Okay. 40 akkurat núna. 43. Það varstu góður. Já, þetta flott. Svona, þá erum við komin í syngið. Hérna á vellinum líka, sko. Það eru nokkur áhorfendur hérna sem eru miklir áhugamenn íslenska fótbolta. En það veðrið ekkert slæmt. Nei, það hlýtt og gott inn í Hamingjunni. Já. Og efst í stúkunni bara engin raki. Stígur með boltan, geysist fram og Ísak með honum hérna hægra megin.
fær boltann inn Bíddu. fyrir. Hvað gerir hann? Hann er vinstri fótamaður og erfitt með hægri þarna, en hann er hotspinninni. Hann átti ekki erfitt með hægri löppina í Egilsveitinu daginn. Nei, hann getur þetta sko. Hann er alveg, En ef hann fær að velja þá velur hann vinstri. já, við þekkjum það nú flestir. Það er einn og einn sem gerir það svona almennt séð sko. Já, ég, Fer til vinstri þegar það er betra að fara til hægri. það getur gestur besta fólk. Það gerist sjáum við. reglulega. Er þetta ekki hann hérna, býtum við sjáum illa hérna úr klefanum, Þetta er kallað búrið. úr Það þegar búrinu við fyrir erum ekki. löngu vaxnir upp úr klefanum. Þetta er hann Danni, þetta er Daniel Hafsteinsson að taka hotspinina. Já, Sjáum hvað hann gerir hérna. og sjá hvort að þetta gangi upp. Já, þetta er alveg hotspinna þarna. Já, en fyrsta Þetta skot að marki Já, þetta sýndist þetta að vera Halldór Smári. og tölfræðin segir okkur þá að staðan er 1-1 í skot á mark. Hvort sem þetta verður hættilega hitt, ég ætla ekki að segja til það. Tökum enga afstöðu. Nei, við erum hlutur sér hérna í Við hamingjunni. förum bara yfir tölfræðina. Já, hér er að fjölga hans vel í stúkunni og hérna það er búið að rigna ansið duglega þetta hann að klakin er farinn. Já, þetta er alltaf að gerast sko. Þetta er bara stýrt í sumarið. Jú, það er vor í lofti. Það er vor í lofti, farið að sjást í grasið. Því bara að fagna að ég er alveg komið upp í heila af þessu veturstandi. Það er einhver meiðsli. Eitthvað að kvenka sér hann í hvítum Það búningi. er ótrúlega leiðilegt að sjá því að það er maður er alltaf að grínast eitthvað og alltaf reyna að vera fyndin en það er aldrei neitt fyndin með þetta. Mér finnst þetta ógeðslega leiðilegt ef hann er meiddur. Sérðu hver þetta er? Nei, ég sé raunverulega bara svarta búninga og hvíta búninga Já, það er eitt. og svo er dómarinn í gulum síns mér. Síns geti verið númer 19. Það er mjög próf hérna sko. Það geti verið vinnur okkar að Vicente, Rafael Valor Martínez. Hann hefur kannski ekki höndlað þessar aðstæður, maður veit ekki. Hann ætlar að fara í rólega til Mútaf. Tóið mættur, þá er nú fyrst hægt að byrja hann að legg. Ég vona að Vicente hafi heillað þjálfarann á þessum 2 mínútum. Já, ekki hafa nú langan tíma til þess. Nei. Kári ekkert að byrja hérna aftast og spila út úr þessu og liðum undir stjórn Óskars er von að vísa. Og missa boltan. Jóhann. Já, ég spenntur að sjá hann í sumar. Já, við erum spenntið fyrir honum. Það eru nokkur hérna sem eiga algjörlega framtíðina fyrir sér, kannski flestir. Já, það eru nokkur hérna sem að Halldór Smári er eins og ungu leikmönnum. Já, hann á framtíðina fyrir sér, bara ég ykkur öðru. Og tökum við grínið með Óskar, færan yfir Halldór Smára. Já. Ekki Davíð þarna, jú, mikið rétt. Davíð Helgi og Halldór Smári með langa bolta hérna yfir. Kalla nú góðan að ná þessum bolta og Rannar líka. Þetta er Ísak fyrir ekki. Já. Rannar harðan boltan. Aðeins, þeir hata nú ekki að gefa hann hérna Davíð og Halldór Smári. Þeir elska að taka svona langa bolta. Væra milli kanta. Þetta var góð hugmynd þarna. Þarna var Sveinn Gísli kominn í ákjóslega stöðu en Kári ekkert mæta harðir en Davíð. Það var til auka. Hann er útrúlega rólegur á boltan. Rólegur drengur og lítið fyrir honum að fara. Svona persónulega. Út í Austuríki var maður svolítið að fylgjast með honum. Rólegur, góður drengur. Þú hans eitthvað skildu Kára Árnasyni skilst mér, það er nú ekki honum til svona, hvað segir vansa? Nei, hjálpar hann heldur ekki mikið held ég. Svona skapgerðin að gera. Ekki útlitslega? Nei. Skilja stigur komin hérna langt inn fyrir eða hvað? Nei. Og hann vakandi þetta markmaðurinn. Já, Sigur Páll. Matti vildi fá hann stuttan, þetta Matti er alltaf talin að fá hann stuttan, þá verður hann alltaf í stuttum treyjum. Já, stuttarma. Hann neitar að vera í síðan. Já. Hann er að vestan. Svo er að gera eitthvað myndbandu dagina sem var að jakka Aldrei séð svona úr. Nei. Sjá hvað Halldór gerir hérna. Neglar honum yfir. Já, vel gert. Í Rángstaða. Sveinn Þorkels. Gísli. Nefnilega kraftur í þessu strák. Væntum ekki smá mikið til honum í sumar. Daniel. Rannar. Ísak, já, gerir það ágætlega. Matti færa loksins í balabirnar. Hann upp hann í vítategnum, hvað gerum við? Spilum Daniel, hann getur nú skotið. En hann kýs Hrannar frekar. Ísak býður eftir boltanum.
Þetta svona hérna, til heiðurs handboltanum sem að fara að byrja. Já, þetta Kaíró. Verðum við svolítið í svona að spila fram og tilbaka út í hornin. Reyna að opna fyrir hornin. Opna fyrir eitthvað. Sveinn Gísli hérna. Nei, hann leiðir tilbaka á Halldór Smára. Þessi leikur endar ekki 0-0. Ég held ekki til að lofa í Kaíró áhorfendur. Enga líkur á því, en Ísak er með frábæra tækni hérna. Jú, hann er svolítið setna að gefa hann. Þetta var vel spilað þarna. Þetta var næstu því, ef hann hefði gefað hann strax þá hefði hann sloppið fyrir anstæðina. Dígur með vakandi. Það er ekki að tala um þetta verið til leikin. Já, kannski veit hann ekki að þessu. Nefna við þetta, gefa hann strax. Þetta með rangstöðuna. Já, bara gefa hann strax. Já, áður hann fyrir rangstöðuna. Þessu vorum áttum svona skoðanir eitthvað Arnar og þeir voru að gera sko í búrinu. Bara, hefst á bæknum bara. Já. Við þurfum að fylla 90 mínútur á kjaftaði, við þurfum að segja eitthvað sko. Þurfum að fylla, ég held alltaf að segja að fylla hálsvæðin sko. En hérna... Það er enginn hálsvæði svona á veturna sko. Það er ekki orðið til en þá. En völlurinn er glæsilegur, hann var sópaður í dag af Benedikt Sveinsinni. Já. Hann hefur aldrei verið betri. Aldrei. Stórkostlegur. Það er vökur núna í gangi af... Já, ókipis. Já, beint úr Kópavoginum, að sjá um þetta kemur frá Kópavoginum, rakkinn. Já, KR-inn er greinilega að spila hérna móti töluverðu vindi. Jóhann hérna kemur sér smá vandræði og missir boltan. Smá daradans hérna og aukaspyrna. Það var nú hiti í þessu leik í fyrra. Það var nú Erlingur Agnarsson með reyndar og það var svona, það er nú uppáhalds momentum í þeim leik þegar allt var gjörsamlega brjálað. Já. En hérna... Það kemur öðru hvoru fyrir í leik þessara liða. Já, það er svoleiðis. Það er mikil ást utan vallarins, en innan vallarins er ekki mikil ást, það er alveg hreinu. Ég veit ekki hvort hann er mikil utan vallar. Jú, Viktor Björk er ágætis gæi, skilur. Hann er frábær. Já, hann alltaf stoppaði stutt hann. Já, hann kominn heim. Það skiptir miklu máli. Já, dómarinn dæmir hérna, aukaspyrnu. Aron Sigurðsson. Betur en enginn. Já, þetta er Mattias Prest Nílsen, þetta er fylkismæðurinn sem fór í KR áður en tímabilið kláraðist. Var gerður brottrækur úr Árbænum fyrir það. Já. Ekki beint clever move. Erfitt inn í klefa á næsta æfingu. Já, en KR-búningurinn er bara svo flottur. Þú bara veit hvort hann passaði á mig. Já. Ég er ekki vissum að þetta er vel liðið hérna í Víkinni. Já, þetta var ákveðlega gert hjá KR-ingum. Það ætla að vera mikið í þessu. Þetta er Prestinn. Þarna er engin reynsla. Hann er Halldór Smári, gerir þetta vel. Allt er búið 10. Hrannar neglunum áfram. Matti er að reyna að koma honum á stíg, kemst ekki. Þetta er ágætt. Þetta er fín í jafnvægi fyrst. Já, þetta er spalans út. Boltinn og hún var vel vitlaus maður. Það er engin boltakrakkar hérna núna. Hvað gerir línuvörðurinn? Hann langar að ná í boltan. Hann getur það ekki. Birgir Steinn. Það er vel spilað. Ætla sér aðeins svo mikið. Stígur mættur hérna, glæsilega gert hjá honum. Snýr. Já, hann ætla bara að halda honum að eilífu. Já, þú verður nú að fara að dæma eitthvað. Já, hann þarf að dæma þetta núna. Já, flott bara að táta á Stíg. Já. Hann er í fersku minni þar sem að Kári Árnason lýsti honum. Hann lýsti honum sem svona physical specimen. Hann afsakaði reynda slettunar á undan, sagði hann. Þetta væri alveg svakalega spennandi. Hann er svo hávaxinn. Já, og fylgir sér. Og sterkur sko, þannig að það var gaman að sjá Alla sem bættist í hópinn í dag. Ekkert smá. Það hefði verið gaman að sjá hann í kvöld, en því miður að hérna náðum liðið. Nei, hann er ekki orðinn löglegur. Ekki það skiptir nokkru sérstöku máli hvort að menn séu löglegir eða ekki. Bara æfingamót. Já, þannig sko, fyrir okkur allavega. Við erum að spekulera sko, hvort eigum að leggja áherslu á Reykjavíkurmótið eða sambandsdeildina. Það er svona umræðan á skrifstofunni í dag. Og er það ekki búið að klára það? Nei, við erum að hugsa málið. Það var að skoða kost og galla. Já. Þetta er alltaf mótið, svolítið svona, það var svolítið dottið í skuggan, einhvern veginn finnst maður undanfarin ár. Já, menn hafa ekki alveg verið með hugan við þetta. Það er líka svolítið erfitt þegar menn liður að fá kannski 4-5 heim á frá útlöndum. Þeir megi ekki spila fyrir en í febrúar. Það er eitthvað sem þarf eitthvað að breyta þessu. Það þarf eitthvað að skoða þetta. Þegar auðvitað á að leyfa öllum að spila og hérna. Núna tíma til þess að skoða leik. Akkurat. Við sáum þetta í fyrra, annars þannig sem að fór í KR. Þannig Jóhann, hann er komið bara fremst í maður. Hvað gerst? Vel gert. Heyrðu, hann sjálfsmark. Það er Gilli, setur hann í okkar eigið mark. Var þetta sjálfsmark? Ég er ekki frá því, en við setjum þetta í highlights-pakkan og sjáum hvað gerist. Það var allavega, þarna var barátt boltan og hann rökk af öðrum hvorum stöngininn. Sjáum þetta hérna, við erum alltaf með smá delay á útsendingunni, við erum
er eins og í fótboltabröðurum hérna í gamla daga, þar sem að þeir voru alltaf í beinni útsendingu en voru samt að tala sko fyrir viku síðan, manst þetta er þessu. Þetta er svolítið þannig hjá okkur hérna. Þegar Bjarni Fel var að lýsa leikjum og hérna þeir höfðu farið fram viku áður. Já, einmitt. Svo sagði hann, jæja, þið fylgjast vel með kantmannum nummer 10 og svo vildi það til, svo vildi til að hann skoraði eignum Ó, það var svo mikið innsæi. Það var mikið innsæi og var ég hræddur að þessi sókn muni bera ávöxt. En nú fer þetta að koma inn á skjánum hjá okkur, við erum svona 2,5 mínútu eftir einhverjum það. Þannig að sjá undan ykkur segja. Sveinn Gísli, hann á eftir að bæta fyrir þetta. Já, hann er þekkt fyrir að bæta fyrir sín brot sko. Þannig að Sveinn Gísli, nú snúum við, tökum handboltan á þetta og hvað gerist? Já, Halldór Smári. Smá hálftabolti þarna. Það var einhver völlur notaður. Þetta mark kemur upp úr því að þeir fá þetta innkast sem er ansi umdilt hérna rétt aðan. Já. Og dómarinn og línuverður ekki alveg sammála hver staðan væri þar. Sjá hérna heldur boltana vel. Jájá, leikinn gerir þetta vel og yfirvegað. Jájá, hann ætla bara að halda honum og enginn hann að fá boltan. Já, gerir þetta vel. Já, vel gert. Stillan kemur og nær honum af Virki og gefur hann. Þetta var frábær tækling. Frábær varnarleikur hjá honum. Nú hann ekki meðist þarna. Það væri skellur. Það væri skellur. Birgir Steinn Styrmisson, hann gerði þarna afskaplega vel. Henni. Ekki þegar hann var plataður hann í upphafi, en náði síðan vopnum sínum og boltanum út af. Já, nú er að koma hérna endursýningin aftur. Já, þetta er annarkvort, þetta er bara 50-50. Við gefum Káar einhvern mark. Þegar við erum gjafmildir hérna í Víkinni. Já. .net myndir sjálfsögðu gera þetta náttúrulega bara sjálfsmark. En það er hotspinna nr. 2 hjá Víkingum. Daniel náði mjög góð hotspinna áðan. Svo við náðum ekki nýta. Sjáum hvað þið gerum eitthvað núna. Það er dundur hotspinna hjá honum hérna. Gaman að sjá hann með okkur í sumar. Hann getur flinkt hann fyrir. Þetta er flottur bolti. Sveinn Gísli ætlaði að borga tilbaka en náði ekki alveg. Náði ekki að stýra boltanum á markið. En komst fram fyrir markmanninn sem er góðsviti. Og nú ætlum við að nota fyrst skipti í kvöld setninguna að það mátti ekki miklu muna. Það mátti ekki. Það mátti muna svona cirka einu marki. Einu marki það talsvert fyrir ofan markið en þeir spila út eins og venjulega. Hvort við getum nýtt okkur það. Já, það gengur vel. Leysa þetta vel. Vel gert. Nei, og þetta er allt opið. Gísli kom inn. Og aftur fyrirgjöf og þetta er hvað? Uggi. Mark, nei, vá! Uggi gerði vel í að tefja hann og ýta honum út af hliðarlínu eða átt af hliðarlínunni þannig að skotið var þrengt. Skotlínuna sko. Já. Virkilega vel gert. Já. Ef ekki segja það, Káar-Víkingar er svolítið skeinuhættir fram á við. Já, þegar þeir komast í gegnum fyrstu pressu þá er eins og að það opnist hafið fyrir þeim. Það er eitthvað að gera því. Maður byrja að spila út þessu líka þarna síns mér. Davíð Helgi og Uggi. Bolti fram á Jóhann sem tekur á móti hann, þetta er erfitt. Heyrðu, býtu hvað? Þetta er bara rosalega flott. Ég vissi ekki Barcelona mátti spila í Reykjavík-mótinu en Aron Sigurðarsson. Þetta var rosalega vel gert. Þetta var mjög fallega gert. Ég kynna það fúslega að þetta var þetta líka þetta skot sko, þú gerir þetta ekkert með vinstri sko. Nei. Það er alveg klárt. Flott mark, 15 mínútur liðnar og við komin 2-0 undir. Þetta er ekki... Við erum ekki vanið þessu hérna í Víkinni. Nei. Þetta er ekki eitthvað sem við þekkjum og sættum okkur við, jafnvel. Nei, við skulum sjá hvernig hvort að menn rísi undir í trausti sem þeim er sýnt með því að vera í liðinu. Þetta er svona aðeins að gefa í kannski. Já, ég held að það sé nú... Sveinn Gísli koma svo. 3-3. Ísakinn alveg hinum megin. Sveinn Gísli ætlaði að fara alla leið sjálfur en var ekki með mikið af valkostum hann kannski með sér. Þetta var lofandi. Já. Það er svona næstu því að koma hjá okkur. Halldór Smári viður þarna áfram og vinnur innkast. Útspark. Útspark er það heillin.
Já, þetta var á móti ÍR daginn, það átti maður svolítið erfitt með sig og ágætu vallaþulur vallarins átti nú svona erfiðar með sig en flestir. Já, ég var pirringurinn jókst eftir því sem leið á leikinn. Já, þú varst í vallaþulunum. Já. Ha? Það varst þú. Segir þú það? Já, ok, ég vissi það ekki. Ég fór í ég var nú ekki að vallaþulast neitt og var að þykist vera á klukkunni, sko. Já. En það var mikrofón á staðnum. Já. Það voru 2 takkar, open og svo open all. Ég prófaði það á báða og þegar ég ítti á open all og kom svona ding, ding, ding í hátalarkerfið og ég sagði halló, halló, halló og vissi þar með að þetta virkaði. Stuttu seinna kom einhver vörður, askvaðandi, hlaupandi, ekki nota all. Það heyrist allstaðar í húsinu. Bíósalnum og allt. Nei. Eftir það þá tilkynnti ég öll mörkin í all. Já, þetta lístu vel á. Já, aðeins að pirra Það saman ég ekki. Svona má ég ekki vita. Nei, þetta var alveg magnað, sko. Hafa þetta opið þetta. Veitu nú ég, vel brotið á gert. Gísla, hann fara að halda áfram. Hér ekkert kattkerfi, hér þögn á vellinum. Já. Kerfið okkar komið í Kemur, vetrarfrí. já, við erum ekki að Það er skert þjónusta hérna í Það er hamingjunni. skert þjónusta, hárrétt. Við erum svolítið utan þjónustusvæði. Sérðu Það er bara átt í honum. Já. Það eru aðeins búin að breyta shapeinu núna síns mér. Afsakið slettundar. Kári vanni með á þessa ensku slettur. Þessi boltar er bara að detta niður þarna. Davíð sterkur þarna. Vel gert, vel leist, en þeir eru 5 frammi, sko. Já, þeir eru nefnilega þeir að spila eitthvað kerfi sem ég held að sé áður. 5-0-5. Já, Vel gert. Gíði Daníel þarna vel tekur mót honum. Þarf hjálp þarna og hefur ekki mikla hjálp með sér. Jú, Ísak. Það gerir hann vel. Strákar eru góður í fótbolta, það er ekki spurning. Þetta er... Já, Matti kemur þess að stað. Vill fá hreyfingu á mennina. Og ég heyri nú að strákarnir í meistaraflokki kalla hefur verið ánægðir með að stelpurnar hefðu skorað 7 mörk á móti Fjölni. Komum þá markatölu meistaraflokkan okkar í plús aftur á árinu. Já, samtals. Það þótti þeim mjög væntum. Já. Og ég held að þessi strákarnir sé núna valda því hún sé komin aftur í mínus. Já, við þurfum að vinna saman í þessu. Já. Já. Gengur ekki svona, sko. Svo fer þetta alltaf flug núna hjá okkur hérna í Reykjavíkurmótinu. Skilst það sé bara aftur í vikunni núna, er annar leikur hjá stelpunum. Já. Taka móti Þrótti hérna á föstudaginn. Akkurat, á sama tíma það ekki, klukkan 7. Klukkan 7, mikið rétt. Þeir eru hérna, Kári er búin að leggja bílunum sínum hérna inn á vellarhemningi Víkinga. Rútan hans Óskars hefur bara verið færð hérna. Við komumst ekki fram fyrir hana þessu staðinu núna. Og þetta er vel gert að Svein Gísla þarna, hann er sterkur og það fer enginn í hann svona og gengur frá því heill á húfi. Svo er spurning, sko, ég var að skoða þess hérna leikina framöndan. Já. Það eru leikir, sko, 8. og 14. febrúar og eitthvað svona. Og 15. febrúar. Þar eru við sennilega ekki að fara að spila. Nei. Er það ekki ólíklegt? Er það ekki Lengjubikandi með það? Jú, það er Lengjubikandi, sko. Það er eitthvað búið að láta vita þessu að það sé ólíklegt að við verðum á landinu. Það er búið að flagga því að við verðum vant til látnir. Já, við verðum eitthvað annars staðar í öðrum verkefnum. Já, og nákvæmlega hvar Er óljóst. það kemur ljós. Það styttist og styttist í að það komi ljós hvar við spilum heimaleikinn okkar. Þú náttúrulega kannski til að hugga Víkingsáhorfendur sem er að horfa núna að var ekki til að segja setningun sem segir alltaf í miðl að róa mig niður. Já, sko þrátt fyrir allt vesen og mun leikurinn fara fram. Já, það verður leikur. Það verður leikur. Þetta er rosa róandi að heyra þetta svona, sko. Já, því að menn má ekki missa sig í ruglinu, sko. Heyrðu, hann er bara að spila eins og miðjumaður. Þetta er Anton Ari 2. Þessi stungusending var góð. Þetta er náttúrulega ekki. Hann er rangstæður. Já, geggjað. Við sáum þetta strax alltaf hérna í útsendingabúrinu. Er þetta ekki Prest með 16, með minni þá? Jú, það er rétt hér. Og rétt. Mattias Prest Nielsen. Ég sá ekki hver kom í staðin fyrir Vicente. Nei, það er nefnilega, þó að Benedikt Sveinsson hafi sópað völlinn, þá hefur hann ekki viljað vera á hérna, Á skiltinu, sko. Það er nefnilega, hún er með tíðrættu standard, sko, en svona er þetta að maður fær ekki allt sem maður vill í þessu lífi. Þannig, já, nú erum við aðeins að fá að vera boltan. Taktan, já. Kemur. Stígur er að fá smá pláss hérna.
Stígur bara í fantaformi. Já. Hann bara Hann hlaupandi líka út spil í Pablo treyjunni. Það lítur að vera svakalegur heiður fyrir Já, 17 ára dreng. það erfið spór að stíga í. Heyrðu, það gerir Hákon frábærlega. Það er bara á honum og ég myndi nú ekkert vera neitt leiður að myndi flagga spjaldið að það. Nei, Július Mar. Nú segir hann Það er ekki tiltal. meira takk. Nei, þetta er búið. Já, akkurat. Sveit Gíslinn enda á fínum staðrendar. Ja. Annar neglar honum inn fyrir. Þarna eru þeir tveir, vel gert. Nei, Það er ástæða, við erum að fá hérna ábendingu frá ágætum mönnum sem er að horfa já, á leikinn og hérna byggjum að það sé þessi lágt hljóð já, en svo kom skot sko á þig nú ok. og það sé oftast fleiri mörk sko þegar Já. Bjarki er að lýsa með mér. Já, svo stuttu setna, þá kom tjákn frá honum. Það sem hann gerði, ég ætla að halda kjafti. Já, Já, ég skil. þá Heyrðu, var Matti, komin allt í hennu tvöl. Matthías Vilhelmsson. Skjótu maður. heyrðu, Víti, hann er rifið niður. nei, Nei. ekkert dæmt. Það er sem að skjóta. Ég er svolítið hrifinn af því að skjóta, sko. Gert. Davíð, svolítið krefandi bolti fyrir auka. Hvað gerir hann? Já, Guðrólfur Svalur gæi. Ísak. Ísak tekur hann Vel niður gert. hérna, frábærlega gert. Og inn fyrir. Já, Já, hann er ekki nú rangur. beið hann hann ekki er ekki lengi. rangur. Hann er Þetta ekki Tjörvi. rangur, línuvörður rífið í gang. Nei, strákar. Við köllum þetta standard Já, en það eins og við höfum oft sagt, þá eru allir í vetrarleikjum og vorleikjum. og við erum að hita okkur upp líka. Já, algjörlega. Þó að tímabilið hafa ekkert klárast hjá okkur. Allt bullið sem kemur er óvart. Já, þá vorum við á undirbúningstímabili líka Já, eins og línuverðirnir og Já. dómararnir. og áhörðin, það heyrst nú ekki mikið í þeim. Nei, þeir vita hvorki þennan heimni annan. Hvað var Þetta er ekkert ekkert líka, hægt að kaupa hérna. hvað var ekkert, náttúrulega mátt ekki koma með trommur. Nei, Það er við viljum strákulega ekki hafa trommur. Það er á móti trommum. Ég var að ræða þetta við ágætan þjálfara káringan í húsi áðan og spurði hann hvernig gengi með nýja gerfugrassi og sagði hann það er í fyrsta lagi í byrjun apríl en svona verstafalli í loka apríl og sagði hann Já. við erum að vona þetta verið komið fyrir 17. júní. Já, ég held að það sé, ég myndi halda það. Þetta er erfitt sko. Já, Þannig að þeir vantarlega þurfa að kynnast eitthvað daldraumanna betur já, á Laugardalnum. Við erum að stela þessu af framörnum í já, Ólafsdal. við köllum bara alla dali í daldraumana, sko. Nema Fossvogin, hann er hamingjan. Já, hann er hamingjan. Hann er það vogur líka, þannig að blekkti ég þig. Já, Þetta er nákvæmlega. ekki dalur. Það er ekki Fossvogsdalur. Það er fólk búið að mjúta núna sko. Já. Strax. Stígur, komdu svo, komdu. Vel gert. Sérðu, Já. sterkur. Sterkur, Vel snöggur. gert. Þetta líst mér á. Og örfættur, eða ekki? Jú. Jú. Komdu svo. Og skjóttu bara, nú það var hægri. Kemur. Ágætlega Vel gert gert. þarna. Þetta var lofandi. Ég fá klapp Ok. hérna úr stúkunni. Já. Ungu drengirnir fæddir Klöppum. 2005 og 2004. Einmitt. Nei, 2006. Stígur er 2006, sko. Einmitt. Hann er 18 ára. Einmitt. Og skulum sjá hvort að hérna set piece þjálfunin hjá Sölva sé að skila sér. Daniel hefur greinlega verið tekinn úr því verkefni. Já. Og Sýnist Ísak. að vera, já, er þetta Ísak? Hann ætlar að skora úr þessu beint held ég. Ég strá því sko. Flottu bolti. Já, það var á markið. Skotamarkið, telst neð. Já, þetta eru góða spyrnur þarna. Aftur, já. Halldór Smári, þegar Halldór hann er orðinn tilbúinn. hættulegasti sóknarmaðurinn okkar, þá er nú Já, eitthvað. þá er eitthvað að gerast. Já, þá er Þá er eitthvað gott eitthvað í þróun gangi. í gangi hjá gallamanninum. Gamla manninum segiru, Hann er elstur. Nei, hann er næst elstur. hann er þetta, Matti er nefnilega, 87. já, Það þýðir hann verið 38 ára á árinu. þannig að þú veist, hann hefði bara verið 18 ára þegar Stígur fæðist. Já. Það geti alveg pappans. Pælir í. En nú er Við sjá. átspennan Sveit kemur hérna Gísli. inn. Leit hann það. Nei. Þú fann að skilja þessa lúkspælingu betur. Hrannar. Hann að skrika á hann fótur. boltan. Kiksaði eins og maður sagði í galanda. Heyrðu, þessar sendingar eru svakalegar. Þessi er rangur. Heyrðu, það er 3-0. Nei. Þetta var alls ekki gott, sko. Hann kloppaði augan hana. Ég fannst að vera rangur. En, hvað veit ég? Ég held ekki. Ég skal Nei. samt fylgjast með því hérna í replayinu sko. En ég ætla að segja það meðan að við hérna þurrkum tárin meðan snannið 3-0 þá hérna skil ég núna þetta lúkstæmi. Ég skildi aldrei þetta væli í þessu UEFA batteri, ég má ekki vera ljós og eitthvað bla. Já. Ég sá ekki þannig að tók hotnið. Nei. Það var ekki fræðilegu möguleiki. Nei. Það er alltaf ykkur ástæði fyrir þessu. Og
maður sá það líka út í Austurríki þegar það var kveikt á fluguljósunum að það var ekki séns að vera með lokuð augun sko. Nei. Og hérna ef þú horfir á, sko, eins og í útsendingun, þá sérðu alveg það eru blettir á vellinu sem eru aðeins dekkari en aðrir, hornin sérstaklega. Það er hérna strákar að hita upp í horninu, KR-ingarnir sýnist mér, í myrkri. En nú þurfa Víkingarnir eitthvað að gera sig í bróka, því þetta er stefnaði bara svipa og gerist á móti IR. Já. Og við erum ennþá í fyrri hálfleik á klukkan, staðan orðin 3-0, 26 mínútur liðnar. Já, miðað við hvernig, heyrðu, sko, þetta er alltaf bara komið út í ykkur vitleysu, sko, nú þarf að fara að taka þennan mann niður, sko. Fannst þér að takta? Þetta er skemmtilegt samt. Já, þetta er mjög skemmtilegt. Það er vel gert. Þeir eru bara helviti flottir. Já, Halldór Smári mættur hérna. Þetta upp. Já. Það bara verðist þessu öllu einn. Davíð, Auki. Þeir getur líka verið svalir. Já, hvað gerir Jóhann hérna? Hann er eldfljótur nefnilega. Já, þetta er vel gert. Stingur hann. Nei. Býtu, Nú sitjum við hérna eins langt frá og getum og verum, hvernig gætum við verið? Já, bara skiljum þetta ekki, sko. Já. Aron Baldvin var nú ekkert alltaf æstur yfir þessu og hann er nú hljótur að láta heyra sér, hann finnst misboðið, sko. Hann var spakur. En markmaðurinn er bara hann, sko, bara í hafsendastöðu. Heyrðu. Ekki rangur, nei. Þetta er vel spilað aftur. Já, þeir eru að splundra okkur hérna, sko. Já, þetta er svakalegt. Og það er bara 4. markið það. Nei. Það er ekki okkar að þakka, þeir hitt ekki markið. Blessaður, nei, það er ekki mér að þakka heldur, sko. Úff. Þetta mátti engum muna heldur, það er bara mjög hefnir að sé ekki 4-0. Það geti alveg verið 4-0 eða 5, jafnvel. Og alveg sem maður sé eitthvað að grínast með það, sko. Hvernig er nú, þess að þú fórst aðeins við bekkinn á hann hjá okkur. Já. Þar erum við með, þetta er allt saman mjög ungi leikmenn. Haraldur Ágúst og Kári Vilberg hafa spilað út fyrir okkur í undirbúningstímabilinum og svo hafa verið á láni. Já. Ákon var hjá Haraldur Ágúst var í manni hvað er að gerast hérna? Heyrðu, Uggi Bjargar eins og meistari. Hérna, sko. En ég var bara að lesa upp eitthvað lið hérna. Ég bara mistum boltaninn í eigin teig. Ég var ekki að horfa, ég var að skoða varamannabekkinn hjá okkur. Viktor Steinn fæddur 2008 hérna sem kom inn á móti IR. Hann var meðast að sprækur þar. Kristinn Tjörvi líka. Já. Þetta eru strákar sem voru valdir í 16 verkefni síns mér, eða 17 verkefni núna daginn. Já. Framtíðin en þessi markmaður strákar, það þarf einhver að fara að taka niður hérna, sko. Þvílík hann er þetta rangstæður. Þá verður það... Já, hann dæmir ekki sko, en ég er ekki alveg viss um þetta er rangstæður. Nei, hann er heldur duglegur að dæma hérna, þessi hérna sem er hérna megin. Það er ekki AD2 sem er fjær. Jú, ég held að það er þannig. Já. Matti alltaf Milan Djurovic. Vindurinn tók boltan þarna. Ég held að hann sé svona, hann er árangustengdur. Já, fyrir hverju rangstöðu. Já, þá fær hann meira að borga. Það er alltaf svolítið sniðugt. Það er svolítið sniðugt, þegar það fá menn til að dæma, sko. En eins og strákarnir fáið þá meira að borga að skora mörg. Sumir eru á þannig díl, sko. Já, ok. Það er allan að þekkist. Sniðugt. Sérðu? Fín pressa þarna á Stígur. Hún er átt að sjá möguleikunum sem að... Ísak, bítu nei. Hver hoppaði ekki þarna upp? Jóhann Tjörvi ákvað bara að vera ekkert að hoppa. Þarna munar litlu, þarna tókum við þá aðeins í bólinu. Við þurfum aðeins að nýta okkur þetta, eins og við sáum þarna. Já, það er alveg glufur hérna á þessari vörn, sko. En við þurfum kannski að stoppa í okkar götu að við þurfum að skoða aðrar varnir. Já. En með hvernig leikurinn er að þróast, þá ætti leikurinn að fara 9-0. Svona ef maður reiknar mínútur og mörg. Interpolar. Þetta er vel gert í hvað var einhverjum enn og aftur. En, jú. Nei, koma svo inn í þetta. Nei, missum við boltan. Það er bara mjög vel gert. Aron kominn hérna í essið sitt núna. Og bolti kemur við Aron staðan á hann. Skrítið þetta. Þessi þegar þetta er skiptum stað. Línumverðir. Þessi var lengi að flagga. Ég held að það sé að keppa, sko. Hver dæmir meira? Það er 4-1. Það er 4-1 í ráðstöðum. Já, við vorum að fá skilaboð á skrifstofunni í dag mikið hvernig liðin væri í kvöld. Já. Það var verið að spurja alls konar útlendingar, fólk með erlend nöfn að spurja. Já. Is it gonna be the main squad tonight? Já, einmitt. Þetta er alveg ótrúlegt. Ég vissi ekki þessi heimi væri til fyrir að þetta gerist í síðustu viku. Já.
þá voru stuðlarnir örlítið skakkir eins og við værum með okkar besta lið. Já, það var einhverjir veðbankar til lærið mista þessu. Það var búið að snúa þessu ansi vel við í dag. Já, þetta er erfitt, við erum ekki að ná upp miklu spili en svona helsta sem hefur að gerast í kringu Stíg og Ísak. Matti hérna með góða pressu en... Næstu því, Halldór Smári, Konton og síðan áfram, já, Daniel og Halldór kona miðina, hann var ekki alveg heima þar sko. Hann var eins og geggjaði miðjumaður sko. Lítur á sér. Já, stoppaði þetta í fæðingu. Já, þeir eru góðir í þessu að færa boltana milli línuna. Þetta lítur á rangstæðakæri í línuverður, já. Og það er spjald. Já, spjaldaðan. Nú eru Arsenal aðdáendur tryggeraðir. Já, það er búin að segja hún að ef þú gerir þetta aftur þá fóru spjald. En ef þetta væri Arsenal, þá hefði verið spjald þarna. Það er ekki spurning. Einar Guðnarsson titrar núna í sviði og afsaka þetta eina minn. Sannleikurinn oft erfiður. Hér eru 13 mínútur eftir tæplega fyrri hálfleik og svona kannski sanngjörn staða 3-0. Ég held að það sé ekki að segja annað. Nei, það er erfitt að færa rauk fyrir öðru sko. Jafnvel að það geti verið stærri forskot hjá káringum. Já, þetta gerir Daniel vel hérna og Ísak hlaupandi upp hægri kantinn og nú verður að fylgja honum. Takt hann á bara. Já. Svona já. Flott hjá honum hérna, vel gert. En hann sneri við, hann hefði átt að koma honum til Stígs þarna. Matti og Hrannar. Gert. Davíð Helgi. Já, þessar sendingar nefnilega, þú þarft ekkert að vera svolítið svona hugaður í þessar sendingar sko. Já. Sveinn Gísli. Hann er sterkur og fljótur, hvað gerir hann að það kemur bolta fyrir, en þetta er of hátt. Já. Því miður. Það var svona skot fyrirgjöf. Hann ætlaði að bomba honum hann fyrir. Ég held það sko. Roberto Carlos hefði nú bara sett hann upp í skeytin. En því er ekki að fagna hérna í þessari ágættu vindátt. Hvað var ekkert búin að róa sig aðeins niður núna til að bara nokkuð sátti með stöðuna. Já, sérðu? Já, fín pressa þarna og hvað gerir? Daniel Hafsteinsson, hann kemur okkur yfir. Nei, djók. Þarna. Mjög kærkomið fyrsta mark Daniels Hafsteinssonar í okkar fallega búningi. Já, þetta fer honum alveg einstaklega vel, rauð og svarti. Alveg svakalega. Fögnum að sjá þetta og gaman að sjá þetta. Þarna nýttum við okkur mistök káringa aftast sem þeir hafa gert í leiknum. Já. Daniel Hafsteinsson skorar á 34. mínútu. Eftir mistök eða eftir að við bara komast inn í sendingu hjá. Já, bara fínasta pressa. Eftirstu línu, bara mjög góð pressa. En leikurinn er heldur betur búið að snúast aðeins núna. Já, bítu. Ok. Sveinn Gísli náði þessu. Já, hann kemst inn í þetta. Tefur þetta allavega. Leiðilegt að finna þetta fótasakra eftir sér maður. Jesus Christ, sko. Sástu þetta, hann var bara logandi hræddur. Ekki sparki mig. Matthías Prest var bara að reyna að bóta vellin. Já, bara þú mátt fá boltan. Já, gjörðu svo vel. Allir vinnir. En hérna, já, flott. Já. Það var að setja smá sjálfstyrsta strákana. Ekki spurning. Hún er búin að læra af það. Hún er búin að auka marka fjölda okkar í Reykjavíkurmótinu þetta árið 100%. Fögnum því. En hvernig var bekkurinn KR? Voru ekki þar bara líka sama? Einhver 2007 og 2008? Nei, þar eru líka bara fullorðnir menn. Finnur Tómas, Oliver Dagur Tollasius, fæddur 99. Já, Gyrðir. Svo er þarna Jakob Gunnar 2007, Óðinn 2006. Já, Finn Tómas þekkjum við nú vel hérna í Víkinni. Já, nú kom ég hérna einu svona tvisvar. Þekkjum hann kannski aðeins svo vel. Sko áttarðið á því hvort þetta er sterkasta lið KR eða? Nei, hér vantar einhverja leikmenn. Ég viðurkenni samt alveg, ég er ekki með þá hreinu
hvað að frétta þar, sko. Það mikil breyting búin að vera á leikmannahópnum að ég bara ekki viss, sko. Þarna, já. Sveinn Gísli, þetta heitir að lúður honum upp í stúku, takk. Og hvað gerist hérna? Og Tói, hvað gerir hann? Glæsilegt. Man hefur nefnilega aðalega heyrt sko leikmenn sem að fara frá KR og svo bara fullt af nöfnum sem maður þekkir ekki, sem að koma. Já, ég sá þarna eina grínmynd sem eitthvað sett á neti, þetta væri eins og Chelsea-hæfingarnar, það væri 47 hæfingum, en þetta ekki þannig, þeir eru bara byggja upp, að sækja gamla uppálda KR-inga heim. Já. Mér finnst það frábært. Það er alveg konsept í þessu, sko. Svo er þarna þessi hérna Völsungsmaður þarna, sem mér finnst já, alveg rétt. Spennandi. Hann er ekki, er það ekki Jakob? Jú, það er Jakob Gunnar Sigurðsson, 2007. Já. Það verður gaman að fylgjast með honum í sumar. Þessi markahæstur. Slátraði annar deildinni í sumar, fyrst deildinni. Já. Skaut Völsungi upp deild. Setti markamæta ef maður rétt. Já, er það ekki. KR-arnir voru svolítið í því í sumar. Mikil baráttu þarna, en þeir eru góðir í að koma honum færa milli svæða. Komin ansi góð pressa hjá þeim, full box af leikmönnum í hvítum búningum. Vel gert. Það gerir Jóhann vel. Nei, ekki missa hann þarna. Þarna má ekki missa boltan. Nei. Pressan heldur áfram. Það gera þeir ná skotinu. Þetta er út af. Ekki að með þetta. Þeir fá hotspinnu. Hotspinna. KR-ingar á 38. mínútu styttist í hálfleikinn. Já, það er fóðum við langþráð kaffi inn í húsi. Já. Er þetta alltaf sama kaffi? Þú veist, er það hítað upp þangað til að klárast? Já, þetta fer bara hringinn, sko. Svo er þetta tekið úr klóakinn og sett aftur í. Nei. Já, er það þannig? Nei, þetta er svakalegt kaffi. Það er rosalegt magnað kaffi sem fer hérna, sko. Já. Við erum heldur ekkert að rukka fyrir þetta. Nei. Gefum gestum og gangandi kaffi. Bara eðlilegt að fólk fái kaffi þegar það kemur í heimsókn. Nei. Já, ég ætla að fagna þessu marki. Þetta var Jóhannes. Þetta var Bjarnason. beint frá Akranesi. Jep. Þetta var snyrtilegt. Ég múna það, þetta var vel gert. 4-1. Og mér sýnist Tíðnundur Benedikt Sveinsson verið að uppfæra menn hérna stöðu leiks. Já. Erum við ekki að horfa á leikinn? Það er einhverjir heima hjá sér. Einhverjir í öðrum skildum. Horfa á okkur, sko. Horfa á okkur, já, við erum með að fara að setja okkur live hérna í þessar útsendingar. Já, er það ekki? Já, sína ekki leikinn, heldur bara okkur að lýsa leiknum. Þegar það þannig hendar, þegar staðan er svona eins og hún er núna. Það var bara snúðs í byggur að, já. Og Jón Gnarl að koma hérna að setja milli okkar og segja gamansögur. Það eru 5 mínútur eftir, 4-1. Þurfum við heldur betur að spýta í lófana. Daniel, vel gert. Þetta verður líst vel á þessi kaup okkar. Frábærlega Tjörfi, Jóhann Tjörfi Nei, þetta er náttúrulega einstaklega klaufalegt Sveinn Gísli. Með alla línuna fyrir fram að þig. Nefnum þetta sé aftur hluti af áranguskerfi línuvarðans. Nei, ég held að hann hafi ráðstafrið þannig. Aron Baldvin var svona pínu, þegar hann verður svona animated á hliðarlínunni, þá er eitthvað búið að gerast. Afsakið slettunar hann, ég ætla ekki að tala svo mikla ensku. Sjáum hérna hvað var ekki að gera. Ég held ég var þetta sattir á þann, svo var ekki, það var stórglæsilegt mark hjá Jóhannesi. Og eins og venjan er á okkar heimili, þá birtum við aldrei mörk frá liðinu sem við töpum fyrir. Það er svona ákveðin skjóttu bara. Stíl í því. Þannig Daniel. Já, hann er svona dóttirinn svona Pablo hlutverk. Jó. Já. Ljóðanni, Matti, já, ok. Það er eitthvað kerfi að fara í gang núna. Ekki flaggan. Fallegt. Já, Sveinn hefur lært af þessu. Hann hefur helvítis kraft í þessi drengurinn. Skora þetta markið af undirbúningstímabilinu árið sem hann kom. Já, geðveikt. Því líka markið. Já, hann getur þetta, sko. Já. Ég sé hann bara skjóta meira, hann er með mjög góða mistrið löp, sko. Já. Hann er svolítið viltur, hann er ekki alveg búinn að ná kontról á þessu öllu saman. Nei, og það viljum hafa þannig, viljum ekki hafa eitthvað kontról, sko. Smá stemmingu í þessu. Matti og Gilli. Hrannar. Já, þetta er frábær sending, aðeins og þarna er grasið, máttu vera aðeins þurrara. Já.
í kórnum hefði þetta verið stórkostlegt. Stórkostlegt, þetta var flott hugmynd á Hrannari. Það bætist ennþá í hérna í stúkunni. Káringar eru frétta hvernig staðan og eru ákveðið að sleppa að borða kvöldmat heima í kvöld. Það hefur verið bætt við, ég hugsa verið bætt við nákvæmlega 0 sekúndum í þessum fyrirháleik. Dómarinn í leik í Víkings og Fjölnis bætti við semst 0 sekúndum, hann flautaði með sig af 1 sekúndu áður en leikurinn kláraðist. Svo myndum við heyra það. Já. Það er hérna, hlýtur nú einhver mistök að vera að verða þarna, hann er rosalegur maður. Ég tek hattinn ofan fyrir þessum markmanni. Þetta er vel gert hjá honum, þetta var vel gert. Hann er ansi örugur milli stangana með lappirnar. Hann er að sanna sig fyrir Óskari, þetta vill hann. Þetta er hérna Þetta vill hann, sko. Draumur Óskars, ég skil það vel, þetta er skemmtilegt. Já, þetta er vel spilað þarna, Jóhannes, þetta var fallega gert. Sigurðarson kominn inn í teig, hvað gerir hann? Vill fara á hægri, neglur á boltann. Já, Öggi gerir þetta vel. Já, ekki vakandi. Sigur. Það var daginn að tapa þarna 6-1 á móti í IR. Eða hvað var ekki 6-1? Jú. Já, og hérna og markmaðurinn var ekki nefndur í því hlutverki, hann hefði átt eitthvað slemma leik, sko. Nei, hann var ekki lélegastur, sko. Mjög vel, sko. Þetta er náttúrulega leiðilegt að vera í vörnmarki þegar svona leikir í gangi. Það liggur á þér. Já, eða það er ógeðslega gaman því það er nóg að gera. Já, og loksins eitthvað að gera í auka. Já. Hann djókuði með að þetta var afturhelding Víkingur í æfingarleik kvenna hérna fyrir jólin. Já. Og þá var hýtna að penna köllið þannig, hún stóð bara á vítapunktinum. Já. Og kom bara hálfleikur. Já, hún bara kjör. Það var hérna, það var 0 sem sagt interaktions í leiknum. Ég held hún hefði ekki fengið boltan í hendurnar einu sinni. Það er svoleiðis. Það var alveg ótrúlegt. Já. Já, ekki verið náttúrulega lappirnar. Þá kom hann með burtu og þannig. Já. Þannig er þessum. Það er nefnilega pláss þarna. Hann er ágætis vel í þessi drákurinn, sko. Þetta er ekki rangt. Nei, nú er að hætta þarf að þessu. Þetta gengur ekki, sko. Ég ánægði mig Ísak þarna. Þetta er galið, sko. Já, hann fær ekki kaffi. Það er einn sem fær ekki kaffi á leik. Það er svoleiðis. Þú ætti bara út í henni. Það er nú eitthvað frétt. Er það eitthvað skylda að þú fór að fara inn hér í hálfleik? Það mætir Óskar með kaffikönnu næsta leik. Nei, þetta er ekki boðlegt. Þetta var skrítið. Ég er ekki viss um að þetta sé rétt. En þetta hef ég ekkert fyrir mér í því. Þannig en tilfinninguna. Já, þeir verðast vera með einhvers konar laser staðsendingar hvað þeir eru. En alltaf svo maður segja hérna bara hreint út, sko. Þetta er náttúrulega lið sem hefur ekki spilað saman. Strákarnir hérna er ekki að spila mikið saman og Kári er bara að drilla sig aðeins vilji betur og svona og væri nú skrítið litið betur út. Já, þetta er viðbúið. Það er nú ekki margir þarna sem eiga víst sæti í byrjunarliði Víkings. Ef nokkur. Daniel kannski. Já, ég meintilega, svo náttúrulega ég. Hversu? Þú átt víst sæti í byrjunarliðinu hérna í búrinu. Já. Það er klárt. Það er til mjög þannig fyrir alla áhorfendur. Þessi bolti var áhörður. Og það er engast. Þá ættum við að fara að sjá. Dómarinn er mjög spenntur að flauta af. Já, hann vil komast í kaffi. Hann verður leiðilegt aðstoða dómarinn að komast ekki inn. Þeir verður bara að deila bolla. Það verður bara að vera kjallaranum hjá Káar. Í þessum glæsilega klefa. Þetta er svo. Ekki snú. Nei. Ég var alltaf að sjá Jóhann nefnilega að taka bara spreytið. Það er enginn að fara að ná honum, sko. Hann er fáránlega snöggur, sko. En við fáum ekki engast. Nei. Það er maður að tala um eitthvað 20, 30, 40, 50 sekundur mínútur kannski. Já, þetta er náttúrulega klæst. Leiðu engast ekki vinna þá flauta það. Þá ærist ég, sko. Ég meina ærast. Nei. Vá, þetta er. Já, það vinnur boltan vel. Vel gert. Og boltan kemur fyrir og þar er engin annar heldur en Stígur Tiljan. Vel varið hjá Káaringum. Þarna fengum við opið eða mjög dauðafæri. Já, tækifæri til þess að. Já, til að minnka muninn.
gera eitthvað fyrir áleik, en 5-1, nei 4-1 fyrir ekki. 4-1, 1-4 og svo sem ekkert mikið það annað að segja heldur en að þetta sé tiltölulega svona með gangi leiksins. Við erum bara að drífa okkur inn sko, því að við þurfum að láta vita með línuminn að fá ekki kaffi. Drífa okkur bara inn. Ég hleyp inn núna, ég sé þetta smá. Já, tökum labarabið á þetta. Og ég fá að sjást þetta smá.
kæri víkingar og aðrir áhorfendur. Fyrir að styttast í seinni hálfleik hjá okkur hérna í hamingjunni. Staðan 4-1 fyrir KR-ingum í hálfleik og ekkert svona, hvað segja, ekkert útlit fyrir það að við séum að fara gera árás á þennan sigur í dag. Það ekki með margar breytingar í hálfleik ef einhverjar. Ég get ekki séð að það sé nein skipting okkar megin. Jú, þetta ekki Kári Vilberg að koma inn á? Þetta ekki séð fyrir hvern? Það séð fyrir Mattias Viljámsson, já. Jú, Matti Villa ekki á vellinum og Kári Vilberg sem er komin inn á staðinn. Og þarna tekur Aron Baldvin nettan fund út á hliðalínu. Eins og Bill Brown gerði forðum með Hull. Og gáum hvort það virki fyrir Aron í dag. Það aldrei að vita. Nú fer að styttast í þetta liðin klár eftir stutt hlé. Það var fullt félagsheimili hjá okkur. Þetta er örugglega 150 manns hérna á vellinum. Hvernig það gott. Og í kringum 800 manns að horfa á leikinn heima, þannig að við kvörtum ekki við því. Þriðjudagskvöldi. Smá töf hérna á leikurinn byrji, hvað var einhvern veginn að gera sem þetta klára. Hittum við hérna marga víkinga í hálfleiknum sem spurðu hvar leikurinn í umspilinu gegn Panathinaikos verður og við vitum það ekki ennþá en unnið hörðum höndum að því samstarfi við UEFA að leysa úr því og þá seinni hálfleikurinn kominn af stað. Víkingarnir spila upp í bara ekki tætt ykkur það er ekki sérstaklega næs að labba einu svona undan þessari rigningu sem í gangi getur núna, þannig að þetta verður brekka fyrir okkur seinni hálfleik. Þetta gera enda vel hérna Davíð og Sveit Gísli sem ógnarsterkur, finnur hann stíg þarna. Nei, hann finnur Kára. Kári með góða fyrirgjöf þarna en þarna eru bara Káringar. Daniel Hafsteinsson. En þetta búið í bili. Þarna ætlaði Davíð að vera klókur en Káringarnir eru konir alveg í gegn þarna. Sjáum hvað Káringarnir gera. Óðinn Bjarkarsson þarna, óðu völlinn og vinnur markspyrnu. Þarna voru við hefnir fyrir. Ekki, og fyrirgefið því hvað ég kem örlítið og seint. Ég var að tala við formann félagsins stór mál sem þarnast athygli varaformannsins. Það er bara svoleiðis. Já, varaformaður og svo Hörður. Og svo Hörður, aðeins sem okkar verðmætasti og besti maður á öllum. En hérna, þetta var ansi... Ég að prófa þetta líka. Já, þetta var ansi tæft hjá honum. Nei, Halldór Smári, það er útspark. Nei, heyrðu, hann eitthvað sárið við kaffi-skortnum í hálfleiknum. Já, það hefur kannski ekki virkað. Kannski á maður að gera þetta eftir leik. Ég hef kannski að... Já, hann bara kaffi eftir leikin ef hann stendur sér betur. Þetta er spurning hvort maður á að refsa eða veluna. Já. Kannski á maður að segja við hann, ef þú stendur þig vel, þá færðu kaffi. Frekar heldur en að refsa. Stimplakerfi. Já, frekar þannig sko. Það stimpil í kladdan. En já, þetta var verið heppnir að sé ekki 5-1. Þarna... Og en líka opnar þessi ekki 4-2, þannig að þessi leikur hefur verið på alls konar að bjóða 5 mörk komin. Minnum á að meðaltalið í leikjum hjá okkur hérna í Víkingu TV eru aldrei færri en 4 mörk. Stöndum við það. Þú er búin að ná því. Þarna aukaspyrna dæmd. Já. Já, það var breyting í hálfleik, þú veist, misti kannski af því. Já, Finnur Tómas er komin inn á sé ég. Þú sást KR-ingana. Ég sé bara þekkja hann á velli. Já, þú varst svo glöggur líka. Já, ég tar nú ekki inn. En hérna, já, Matti farin út af og Kári Vilberg kom inn á í hans stað. Ok. Uggi og Halldór Smári gerir þetta ágætlega þarna, hann er brotið á ekki Ísak, jú. Ísak, númer 15. Eitthvað nú að hrjá hann Svein Gísla hérna. Fengi eitthvað högg hana. Já, hann er að halda með eirað á sér. Svo sjá. Kannski heyrir hann í okkur, hann þreyttur á okkur. Já, hann er að halda fyrir eirun hérna, hann er að lappa fram hjá búrinu. Er þetta Ísak eða Kári? Þetta er Kári. Þetta er Kári 26. Já. Hann er efnilegur, hann er flottur. Ég held að hann verði spilari. Já, ég held að líka. Gott nafn líka. Kári Vilberg. Já. Ég hef bara fengið Sölva. Það voru við konur í business. Halldór Smári. Þeir eru pressa okkur ansi þétt þarna KR-ingarnir. Það er að virka, það er ekki gott. Og Óðinn með ágæta fyrirgjöf þarna.
Ef við missum boltarna, hvað strákar, það sem að koma þessu út úr teiknum. Þetta bara þá bara ágætis leikur til að efa vörnina. Heldur betur. Það ein leið til að sjá hvað þetta. Ég finn til með þeim sem greiddur sig fyrir leikmönnum. Það huguminn þeim. Já, gelið komin í hálsmál. Já, og fyrir að svíði augun, sko. Jailið. Þetta svíður svakalega augun. Já. Hef ég heyrt. Danny Djuric alltaf að drepast augunum þegar hann spila. Já, maður ánumlega ekki að raka augabrýtar. Það til þess að fenda. Já, svo erum við með þessar rendur, sko. Þá rennir þetta beint í augun. Já. Það er að versta við þetta. En fyrsta horfstefna, seinni hálfleiks. Aron mundar skotfótinn, neglir þessu fyrir. Halldór Smári kemur þessu aðeins í burtu. Jóhannes. Karl faðir hans var ánægður með markið sem hann skoraði hérna í fyrri hálfleik. Ég skal trúa því. Þetta var mjög fallega gert. Þetta var svona, það var smá svona... Og maður sá þetta gerast, maður sagði, hann er að fara að skjóta, hann er að fara að krulla honum, hann er að skaut, hann er að krulla honum. Hann gæti lappa með hann eða uppsetta bara. Það er svolítið henni, sko. Það var mjög snirtilegt. Og smá Jóa Kalla og Bjarnar Guðjóns stemming í þessu marki. Þessi bolti, já, jú. Ná er næstu fram að miðju. Jóhann Kannfóri komið fram hérna. Stígur dottinn aðeins aftar. Ísak komið vinstra megin og ég er nú ekki viss hvað allir stígur sig ekki hægri kantinum. Sveit Gísli sterkur hérna og jú, ekki kjóna mótið þessu. Jóhannes. Rafinn Tómas. Aron. Þeir eru umlega meiri í því en við að skjóta svona inn á milli línana, sko. Já, þeir eru góðir þessu. Þeir eru að fara upp eftir miðjunni. Finna göttinn. Svolítið svona svo Óli Stef ger alltaf í handbolta en það. Já, splittaði vörninni. Þetta er... Tók hálsvæðin, hægra megin. Uggi heldur hérna pressa sig upp að Marteig. Þessi bolti, hann fer ekki mikið upp í lofti í dag síns mér og þessu. Þessi bolti verður að fara fram öllin á jörðinni. Já, það er núna, já, þannig já, vel gert. Já, frábæð mótakvæði á Hákonni, vel gert. Gili, þeir eru bara, eru þeir 12 káringarnir? Hefur við teljað á? Nei, þeir eru 10 úti. Snöggir að loka á okkar menn. Það eru mjög sprækir. Hann er ekki rangur núna. Nei, við erum konið með allt annan línuverð núna. Já, nú erum við komið með hinn línuverðin. Þetta er allt miklu betra, sko. Það lukkan að snúast okkur í vil. Hákon. Já, þetta er spjald. Þetta er spjald á Jóhannes. Spjald er að marka skora. Já. Nú fengum við vorum að stilla hérna saman útvarpstækin okkar við línuverðina og dómarana. Já. Nú verðist þetta að virka allt fínt. Já, þeir heyri í okkur. Halldór Smári, nei. Hann vil láta að taka þetta meðan hann er að horfa. Hann vil sjá þessa snilld. Hann Ahmed. Aron Baldvin, hann heyrir í honum hérna inn í sjálfan útsendingarskúrin okkar góða og stígur til hérna. Hvað gerir hann? Já, hann gerir þetta vel. En þeir vissi að vinna boltan hérna. Það er svo margir fyrir Jóhann. Þarna hefði sendingin mátt koma fyrir eftir afstæða. Núna er ég ánægður með línuverðin. Já, þetta var rétt. Við erum 100% rétt. Við sáum þetta. Þetta var línu við okkur. Ef að leikmaður nr. 16 hjá KR þarna hefði... Presturinn. Já, presturinn, já. Ef hann er leik í boltanum sem fyrir það hefði þetta verið stórmætt. Frábært með þess að hlaupi á honum hérna Óðunni. En boltinn kom ekki sem betur fyrir okkur Víkinga. Þetta má ekki gerast. Nei, hann er nefnilega kaldur, sko, en stundum þarf bara að lúðra honum fram, sko. Þvílík markvarslega Ugga þarna. Það var gert hjá Ugganum. Og þetta fyrir horn. Hann ætlar alltaf hreinu seinni hálfleik. Já, það er markmiðið. Skýr skilaboð. Ugginn er þessum. Vel gert.
kemur honum á Hákon, hann bara ríkur fram, vel gert. Sveinn inn á miðuna, Ísak, Jóhann Kanforæ, koma svo, yfir alveg hinum megin, þarna já. Kári stígur á fleygiferðinni teginn, hvað gerir Kári? Gefur hann á engan. Nú eru Káringandi komin aftur í gagsókn, indisókn. Og bara að stoppa þetta. Sjá, vel gert, þetta sé Kári, en ná boltanum aftur og hvað gerir? Nei. Útspark. Þetta er svolítið skrappi núna, svolítið mikið svona eitthvað fótbolti. En gaman að þessu, ekki ennþá komið mark, það er fréttir. 8 mínútur liðnar á seinni hálfleik og ekkert mark komið í leikinn. Ekki stillir honum upp, eða hvað, nei. Vel gert. Inn á miðuna, þar er Ísak. Davíð. Nei, þetta má ekki. Þarna missum við hann á mjög slæmum stað. En þetta sleppur, Kanforæ, nei, þetta er Ísak. Kemur nú út á kantinn á Kára sem er ekki í takkaskóm. Káringar nú boltanum og já, þetta heldur áfram að vera skrappi. Þetta er alltaf alveg magnað. Auki, boltan, neglur, nei, tekur hún að danna sem sóla sig út úr tegnum. Svona eiga svalir menn eru. Svona eru svalir menn. Þannig nær honum aftur og þarna vantar kantmann. Já. Nei. Aðeins of ákafur þarna. Hjalti með flotta sendingum fyrir Jóhannes að Hjalta aftur og já. Tímanum á hann. Þeir byrja upp á nýtt. Tómas á markmanninn. Sigur Pál Sön. Ingast sem við Víkingar eigum út sem miðlínu. Já, bannað þetta þarna. Já, vel gert. Hákon, efnilegur strákur, svakalega efnilegur strákur. Já, þeir geta ekkert annað en brotið á honum. Það er hinn nýinnkomni númer 47, Óðinn Bjarkason. Daniel neglir honum fyrir, þetta er vel gert. Næstum því vel gert. Sigurbjörn kom með boltan, neglir honum fram og kemst á Káring eða ekki, jú, endar hjá Káring. Þetta er ekki rangstaða og er þar að ná þessu Gísli. Óðinn Jóhannes kemur utan á. Þetta er aldrei víti. Koma svo. Þetta er aðeins. Þetta er að vera aðeins flóknara. Vel gert. Ísak sýndi þannig að hann getur tekið boltan með sér úr hvaða stöðu sem er. Geggjaður vinstri fótur. Þór Smári. Ísak reynir að koma honum hana út á stíg, tekst ekki. Davíð reynir að trufla hana, þessi rangur en ekki þessi. Hann er ekki með þetta. Auki er með þetta. Segja og skrifa. Er það skrifað niður þar? Já, ég er búinn að segja og skrifa það á allt. Ísak kominn inn á miðjuna meira. Þannig spilaði hann upp alla yngri flokkana. Svolítið bara færður út á kantinn svona í seinni tíð. Þetta er Hákon, já. Já, hann er líka segur, ég held að hann verði... Hann er mjög segur, mjög flottur. Daniel, vel gert, þetta er reynslan.
Hákon Daniel getur svo bara upp. Já. Margir í stúkunni segja að hann myndi á ungan Viktor Örlyg Andrason. Já, þeir náttúrulega Hákon? gamlir held ég. Nei, hann hérna Daniel. Já. Haldum við eftir leiknum. Hefur við ekki sjá eitthvað mörk í seinni hálfleik? Jó, ég held að það sé alveg viðbúið að það komi dætt 1 eða 2 þegar með verða þreyttir. Mér finnst allir leikmenn Víkinga vera að hita upp og engir káringar. Nei, bara Víkingsmegin. Og þetta er komið út af, boltinn er komin út af. Já. Þetta er ekki Siggi þessi. Jú, hann er hress. Hann var að benda okkur á það hérna skýrslan er uppfærið í beinni á KR. Það er svoleiðis. KSÍ, já, þetta er skemmtilegt. Já, ok. Fótbolti.net kannski búin að taka yfir KSÍ.is. Ég veit ekki. Veitu, hvernig sérðu það? Ég bara refreshaði síðuna og þá bara poppuðu nödd mörkin og allt saman. Já, vel gert. Það er frábært. Það er frábært. Tæknin, notum tæknina. Það er svona aðeins rólera yfir leiknum núna. Virðist vera að KR-ingar séu svona talsvert sattir. Ekki endilega með sama ákafa og eins og var í fyrri hálfleik. Nei, við sáttum bara með þetta held ég. Já. Þannig að rúkaður upp. Og frábær sending tilbaka. En ætlaði sér hérna aðeins of, en hvað? Já. En náum að komast fyrir og boltinn út úr teignum. Þarna er spilna í myrkrinu. Á undir klukkunni. Já, nú er skyggni slæmt hérna hjá mér. Ekki hugmyndum hver er að taka þetta, en hann er í hvítum búning. Já, allir líkindum. Já. Gæti verið númer 17, Hjalti. Við skulum sjá hvað hann gerir. Hann skýtur bara markið. Maður. Já, hvað ekki. Hot. Veikist að með að gera 7 breytingar í þessu ágæta Reykjavík móti. Þannig að við getum séð á alla 6 útileikmennir sem er á bekknum. Það er engin markmaður á bekknum. Ok. Við erum búin að sjá það að sá sem að koma inn á númer 47, Óðinn Bjarkason, er búin að skora 2 mörk. Já, hann er heldur góð skipting hjá hann hérna í fyrirháleik. Þarna er ekki... Hver er þetta? Sem leikur? Nei, sem brauta þar, var þetta Hákon? Ég sá þetta ekki, ég var akkurat að skoða. Sýnst þér Hákon Dagur Mattíasson sem fær hérna spjald. Lítum að sjá það bara þetta inn á KSÍ síðan eftir nokkrar sekundur. Já. Nei, spjöldin kom ekki inn. Það er þannig. Ég skil. En Danni skoraði ekki líka móti IR það? Nei, ekki, það var Kanfóri, okkar besti. Já. Og þetta er fyrsta mark Daniels í keppnisleik fyrir Víking. Já. Fögnum því. Og megi þau vera fleiri. Já. Vonum að það sé lægi með KR-ingin. Þetta var Aron sem láð þarna fyrir liðin. Aron Sigurðarsson. Já. Og það er að kalla leikmenn hérna til, þetta er 4 leikmenn. Sem að Pablo var inn í húsi, ég var að spá hvort hann væri með búningin. Hann sagði, nei, það er búið að taka hann að mér og ég get ekki, ég fyrir hann ekki. Fyrir ekki búningin. Hann virðist vera komin í hann er mjög brattur. Já, það er mjög gaman að tala við hann. Hlakka mikið til að sjá hann aftur á vellinum og... Já, ekki spurning sko. Þvílíkur atvinnumaður. Þegar þetta gerðist voru margir strax svona, já, hann er gamall og svona. Já, hann er ekki sammála því. Hann er ekki sammála því. Hann fekk ekki það memo sko. Það verður ekki að sjá hann aftur í
í þeim rauða og svarta. Það Já. skaut! Guð minn almáttugur. Það var bara flott skot. Hvernig dýrvest hann? Jóhannes Bjarnason. Hann hefur hort á upptökur frá Keflavík Frá IA Keflavík. á sínum tíma. Já, þar sem pappa skoraði frægt mark á miðju. Alveg óvart. En þetta var alveg skot, sko. Jóhannes Kristinn Bjarnason. Þetta var flott skot. Flott. Bara gerðu meira af þessu. Þetta er það sem við viljum sjá. Þetta meina við erum að reyna að hafa gaman. Það er bara svona almennt, sko. Ekki þessum leikandilega. Nei, bara svona heilt yfir. Það er bara mjög gaman að sjá. Við sjáum alltaf minna og minna. Ég er bara að pæla í þessu þegar maður er að horfa á sko, fótbolta í ensku og svona. Það er minna og minna af sko, vinsmanni, Já, langskotum. Sammála. Menn eru svolítið mikið að spila sig inn í og búa til sko, opnanir og stöður sem að gefa örugt mark. Frekar heldur en að negla bara. Já, þetta byrjaði allt með honum Arsene Wenger, sko. Það er svoleiðis. Herði, Óðinn Bjarkarsson með sendingu. Vá. Góðan daginn. Það var skot. Eins og sungið á pöllunum á sumrin, ekkert mark er nógu stórt. Eiður Gauti átti þarna afskaplega góða tilraun. Óðinn bara, ég held að hann geti nú, hann er eitthvað að fara. Hann er að eiga leik, sko. Já, hann er að sýna sig og sanna hérna í dag. Þetta er reynilega leikmaður að fylgjast með. Fæddur árið 2006. Kemur Ísak. Þetta er góðu. Já, hann kemur inn í lið hérna í neðri hlutunum í sumar. Já. Spila 3 leiki og skora mark. Það kallaði nú vel gert hjá honum. Það er heldur betur að bætast í rigninguna. Já, maður bara að vera heppinn að þetta er rigning en ekki snjór. Já, við höfum nú verið hérna í þeim aðstæðum en þetta er með því verra sem maður hefur séð, sko. Þetta er bara áttin er mjög brútal líka, sko. Já. Já, þetta er vel gert. Vel gert hjá. Heyrðu, kloppi. En Jóhann mátti ekki magnum hérna. Finnur Tómas mættur hérna beint í bakið á honum. Já, nú sko gjörsamlega það hellir niður hérna. Halldór Smári lætur stimplaði hérna takaskóna sína vel á leikmann númer 27, Róbert Elín Hlynsson. Nú er ekki að vera með okkur nákvæmlega sem vilja hafa okkur. Aron. Já, þetta er svona full létt hjá þeim, verða viðurkenna það. Já. Var alveg til að sjá aðeins meiri aggressjón í okkar mönnum. Já. Og þeim gerir þetta vel hérna. Já, og enn var farinn. Sveinn Gísli gerði vel og truflaðan. Dæmir hann. Hvað er hann að gera? Býttu við. Hann er að gefa Halldór spjald þarna áðan. Þetta er alveg rétt, sko. Hann er hérna svolítið grótaralega í Róbert hér fyrir stötu. Já. Við fögnum því að dómararnir dæmi eftir reglum leiksins. Jú. Hvort sem það er gegn okkur eða með okkur. En aðalega það með okkur. Það er að viðkennast, þeir eru að fara að gefa hotn, nei næstu því, þetta er bara nei. flott og gott að æfa sig í þessu, betra að klikka á þessu núna heldur en í sumar. Það er vel leist þarna hjá okkur. Já, gert, áfram. Þarna er komið smá pláss. Og inn á miðjuna, Stígur, gerir þetta frábælega, Stígur þetta fram hjá honum. Heyrðu, þetta er spjalddómari. Aldrei annað. Þetta var, býttu við. Þetta er númer 15, Gyrðir Hrafn Guðbrandsson að sleppa hana. Það er rannsóknarefni, en áfram með leikinn. Gerði Stígur mjög skemmtilega og líka bara allt liðið, færði boltan vel þarna upp og já, það verður gaman að sjá. Það verður nokkrar strákum sem munu spila hlutverk í sumar, það er alveg á hreinu. Já, alveg klárt. Klært, þess að maður segir. Er þetta klært? Klært. Sveinn Gísli mundar hérna boltan. Stígur að reyna að finna svæðið, finnur það ekki. Nei, þetta var innkast sem að hefur séð betri daga en Kári, frábært Jóhann, þú ert búinn að skora í þessu móti og hann gerir aftur þvílíkt mark! Jóhann Tjörvi Þvílíkt mark! Jóhann Kanfóri Tjörvarsson, frábærlega gert. Það er ekkert öðruvísi.
hann tvöfaldar hérna heldur betur sinn markafjölda í Reykjavík-mótinu. Já, hann orðið markaðistur með 2 mörk. Glæsilega gert hjá hann. Þetta var frábærlega gert. Alvöru strækjar markaðna. Það bara svoleiðis. Smurði honum upp í. Við nefndum þetta fyrir leikinn. Þetta er einn af þessu gaurum sem er langar að fylgjast með í sumar. Og þetta vinnuboltabítu. Þessi markmaður. Hann er galdur. Ég fæ mark. Því að loka augunum mínu þá mun ég sjá þennan markmann fyrir mér. Þetta er alveg óþolandi maður. Ekki búinn að stíga fyrir í markinu en búinn að eiga mörg tækifæri til þess. Já, hann er búinn að reyna. Hann reynir og reynir. Hann er flottur, já. Á meðan þetta gengur upp þá er þetta farlegt. Já, 22 mínútur eftir. Þetta vildum við sjá. Nú er eitthvað að gerast. Nú getur alltaf Aron býði með einhverja skiptingar núna eða? Já, Sveinn Gísli gerir þetta vel hérna á Hákon. Já, Hákon út á kantinn með þetta. Já, Ísak, ekki horfa á boltan, ekki horfa á boltan. Halldór, þarna hefði verið sjá gamla góða Halldór Smára að taka lúðurinn. Stígu var galopinn hinum megin, sko. Þeir eru sprækir hérna Kári, þeir vinnum við boltan. Hver meiddist þarna? Daniel. Nei, við skulum alveg sleppa því að meiðast strákar. Já. Var ekki búinn að nefna það við strákarna fyrir leikinn að meiðast ekki í dag. Já, stattu nú upp á sýndu og sést í lagi. Nei, hann ætlar ekki að gera það. Nei. Þetta er eitthvað meira heldur en ekki neitt. Já. Það var leiðilegt að sjá þetta. Vonandi er hann í lagi. Það væri skellur að missa Daniel núna maður. Þannig kemur Rúnar Pálmarsson. Okkar besti maður. Stórglæsilegur á velli og ennþá betur utan vallarins. Af Daniel, það er bara ekkert að honum. Minnir mann á Jón Gunnar Fjóluson út í Austurríki. Sem hann var keyrður á vellinum í neðskvagninum góða. Já, til þess að fá hérna, búið til örskammalt stund í viðbót. Halldór Smára kom inn á. En Danni fyrir út af og í hans stað kemur, ég er nú ekki að sjá það, Sverrir, sér þú þetta? Þú ert svo helviti, er þetta Kristinn Tjörvi? Kristinn Tjörvi? Ég er ekki frá því. Svona sjá. Ég er ekki frá því að þetta sé Kristinn Tjörvi, ég sá hann hérna á móti IR. Já. Ef hann er númer 17, þá hef ég rétt fyrir mér, jú, þetta er hann. Ég þekki þetta hlaupalag hvaðan sem er. Ég myndi að sé ekki hann. Þetta er ekki hann. Þetta er Ívar Björgvinsson. Þetta var Ívar. Hann er með sama hlaupalag og Kristinn Tjörvi. Það er orðið staðfest. Báðir alltaf svo glæsilegur velli að ég ruglaðist bara. Já. En Kristinn og Viktor Steinn spiluðu með sinn fyrsta leik fyrir meistaraflokk í síðustu viku. Báðir fæddir 2008. Þetta er svo kallað Emiliano Martínez taktíkin. Já. Gera menn alveg brjálað sko. Býði eftir að fá eitthvað nýsi sko. Og neglónu síðan beint út af þetta. Þarna fór samlíkingin. Já, þarna fór hann yfir í Pickford samlíkinguna. En við sá hvað var hann að gera þarna. Stígur nefnilega var alveg eitthvað boltan aðeins meira í löpunum á honum í dag. Það er búið að vera eitthvað svona að jákvætt. Jöp. Býtu! Í lappirnar, nei! Hann tæklar sjálf á sig. Þarna er hann til. Æj. Markmann er út á víðavang. Það er svolítið atriði að vera í takkaskóm. Það er rangur. Er hann í söndulum? Já, og hann negli bara. Já, vel gert. Þetta var sjónvarpsvarsla. Það eru ekki búin að vera að læra af þeim bestu. Þetta var fullorðins varsla hann. Já, tók hann með hægri. Sterk hægri hönd þarna. Kári getur snöggir að taka hotspilluna. Það gerist núna, gerist nákvæmlega ekki neitt. Neglu, hondan er fram, drengur. Jæja. Nei, þetta er alltaf góðið, við erum á spakir. Já, Kári. Ívar. Hákon, missar hann frá sér. Já. Þetta vel gert í Halldór Smára þarna. Hann á boltanum aftur. Kári. Nú notiði nú Ugga. Já, hann er bara spakur. Vel gert Uggi. Frábærlega vel gert hjá hann. Það veit ekki allir en Kári, Uggi spilaði sem center. Í allan daga. Á yngri árum. Á upphafs árum sínum í fótboltanum. Og keppti þar stöðuna við Steinar. Já, það? Það er svoleiðis. Svo bara tapaði hann og fór í marki. Eða hann vann sko, það var þannig. Þeir vildu báðir verið í marki og svo var Uggi betri, það var bara betri. Þetta er af sem áður var, þar var Pant ekki verið í marki. Í gamla daga. Þetta er svakalega snyrtilega gert þarna hjá Káringunum og maður verður að setja spurningamerki við þessa varnarvinnu. Já, þetta er menn sofandi sko. Og spurningamerki er stórt þarna. Dómarinn dæmir þetta af. Já. Það er svoleiðis. Hann flautar þetta af. Já. Nei. Eða hvað? Nei. Hvað er hann að gera? Hann er að benda á miðjupunktinn. Hann segir þetta eitthvað sem honum að kenna. Hann er að taka diskussjónuna. Það er ekki mér að kenna. Þið verður að vera, sko, þannig að þetta er 5 og þetta var Bjarni. Ég er búinn að tilkynna þetta mark líka í
útsendingunni, þannig að við bökkum ekki úr því núna. Halldór Smári lætur hann heyra það. Þetta var hrein íslenska úr Fossvoginum. En hann tók eitthvað sök á sig þarna, ég veit ekki hvað. Var hann búinn að gefa til merki með hann til að flauta? Já, heyrðu, hér við tóttunasturinn. Gerist ekki margt á meðan við vorum í blackouti hérna. Ekki það orð, en það var hérna rafmagnsblackout hér fyrir nokkrum mínútu síðan. Vonum að hljóðið þetta ekki bara aftur í ljúfa löð og það virki allt. Ekki með sendingin, en Jóhann nær þess ekki. Staðan er 15 mínútur eftir tæplega og Sverrir Geirdal, starfandi framkvæmdastjóri knattspyrnudeildarinnar og varaformaður knattspyrnudeildar, hann er ekki of góður fyrir það að hlaupa hér niður og kveikja á rafmagninu aftur, slá þessu öllin. Gerði það frábærlega. Bítu. Halldór Smári vinnur boltann hérna og þetta er ansi, hvað segja, þetta er svona full losaralegt hjá báðum liðum hérna. En við erum komin aftur á stað í loftið og Sverrir kemur hérna sigri hrósandi. Því líkur maður. Ef þið sæðu það núna, krakkar mínir, ég fell í stafi að horfa á þetta. Nú er markmaðurinn í ruglunu, nei! Skjóttu bara. Hvað gerir Davíð? Finnur hérna stígur, hann kemst í skotfæri og hvað gerir hann? Nei, frábærlega varið. Vel varið. En ég held að hljóðið sé að virka, Sverrir, við verðum bara að gera ráð fyrir því. Ef ekki þá er það allt í lagi. Það voru mest að skemmta okkur hérna saman bara. Þarna var nokkur samstöð, býtum við. Og þá var hann komið gult og rautt. Er Halldór Smári að fá rautt spjald hérna? Halldór Smári er að fá rautt. Já, hérna, hér, kæru vinir. Þetta er dómaraskandall, það er bara svo leys. Halldór Smári, við erum reyndar þegar Halldór Smári fær rautt spjald, þá höfum við eiginlega alltaf unnið leikina. Já. Valur. Já. Nei, býtu, fara ekki Valur? Já. Jú, í meistarana. Já. Unnið þetta er vító, sko. Já. Þetta var klöðulegt. Andskoti sjálfur, jæja. Nú fáum við að okkur í að vera einum færi. Einum færi á móti vindi, 5-2 undir. Þetta er æfing. Já. Þetta er bratti. Þetta styrkir og bætir eins og sagt er. Nú ætla ég að lækka aðeins í mér hérna og sjá hvort að ég get ekki
tjekka og testa hljóðið aðeins. Já. Vinur Tómas stendur yfir boltanum og Ahmed búinn að flauta. Þetta alltaf opið, þetta alltaf, jæja. Mikinn tekur boltan, gekk ekki upp með káringum í þetta skipti. Uggi ekkert að finna sér. Og hann fer sér að í engu óðslega áður en hann gefur beint á káringin. Já,